Malɛ, malɛ, malɛ wec Nuɔrä. Cä bi jany kä mɛ nan dɔ̱ŋ go̱rɛ bä bä lat kä ŋa̱ra mi thɛ dit. I hope dɔ̱ŋ liŋ yɛn a gɔaa. Cä yɛ nɛr kɛ malɛ. Malɛ naath. Cä yɛ nɛr kɛ malɛ mi gɔaa lɔŋ. Cä yɛ welcome kä Green Tolai Show kɛ gua̱a̱th tɔt. Ŋa̱ra mi te rɛy thor biɛw. Mi liŋ yɛn a gɔaa ji̱ ram kɛl. Cɛ yɛn nɛy da̱ŋ rɛw tɔ ci ben tɔ. Go̱rɛ yɛ wä dee yɛn a twin like kɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee kulɛ ŋa̱c ɣöö liŋ yɛn a gɔaa. Ŋän mɛ naan dɔ̱ŋ go̱rɛ wä ba lat ruac mɛ lat jɛ kɔn nɛy diaal in cɔal kɛ rɔɔdiɛn ji̱ IO. Ji̱ IO. Latdɛ yɛ ruac mɛ. Ruac naan dɔ̱ŋ latdä. Ruac mi tɔ̱ lɔ̱ŋ ciɛ ruac mi dit. Kä wɛ kä ji̱ IO. IO biba, biba IO. Doctor Riek biba, biba Machar. Cɛ kɔn ner kɛ mal kɔn diaal. Ɛn mi naan dɔ̱ŋ go̱rɛ ba lat ji̱ IO. Ɛ mi tɔt. Ɛn tämɛ cɛ jɔɔy ɣöö nɛnɛ rɛy lɔkä kɛɛliw canɛ jɛ thilim. Cɛ la duɔ̱ɔ̱c IO. Min dɔ̱ŋ dee kulɛ lar. Cuanɛ ŋot ala ɣöö nɛnɛ banɛ rɔ̱da lɛ tet pol rɛy lɔkä. Ŋuɔ̱nɛ mi ku kɔn keep going. Lɛnɛ ko̱lɛ wä tɛ̈r wi̱i̱ni nɛɛni tin kɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö kɛ mëë tin di̱t kɔn la dua̱c kɛ dhɔran in tɛmɛ. Kuɛ gat kɔn kuɛ kɛ deform. Man diaal in rueet in tɛmɛ. Ci raan dap kɛ gat mi clear. Ɛnɔnɔ kɛ kɛn kɛm kɔl ti diaal kɔn. Ni kä kɛm kɔl in dua̱c kɛ riey nhial. Ɛmɛni kɛm kɔl in an in kɔla mëë tin di̱t kɔn in dɔ̱ŋ yieth kɛ na wi̱c. Mi la̱rä yɛ. Cuanɛ lɛl ɛ cuɔ̱ŋ gua̱kɛl. Kuanɛ jɛn naŋ la lat. Wanɛ kuanɛ keep going. Lɛnɛ gɛ̈tɛ ni ti kɔ̱kiɛn. Lɛ wä go̱o̱r gua̱a̱m dɔ̱ŋ ba kɔn lɛ la mak kɛ wi̱n ni ti kɔ̱ŋ. Lɔ mɔ dɔ̱ŋ ba la̱r kɔn dee jiö cia lam mi diet cia lat kɛ gal lɔkä. Bi ba bo̱r cär cia lam mi diet cia lat. Ɛ puc ŋän ti lɔcdä cɛ tɛth kɛ yɛn gal lɔkä. Tɛth lɔcdä dee la̱r yɛ kä la̱r jɛ yɛ di. Ɣän pan kä yɛ cä ben nhial cä lar ɛ ɣöö Kuoth dak kueth ni cäŋ ɛ dan ɛ cɛ yio̱w wurɛ mi cɔal i̱ Bol Mel ri cäŋ ɛ cɛ kɛ käp yio̱w tëë 20,000 tëë ca ka̱m jɛ. Ci Kuoth dak kueth cɛ thuɔ̱ɔ̱ kɛ ɣöö ci dak kueth cɛ lat ɛ ɣöö bɛ nyieny kɛ lɔw tëë kɔn tëë kua Kuoth dee lɛ jakä thuɔ̱ɔ̱. Ɛn tämɛ ɣän cɛ tuɔɔk. Kä dee gaat ciɛ mac kiɛ dee kɛ jiö, thank you very much. Okay. Ɣän ɛ jɛn ɛnan dɔ̱ŋ la ŋa̱a̱th ɛ yɛ yɛn ciɛ ma̱a̱ri ɣöö nɛnɛ mi nhɔakä yɛ. Ɛnɔnɔ la lat kɛ duɔ̱ɔ̱r kiɛ tɔ mi cia ɛnɛn. I̱ yɔ mi wä gua̱a̱r ɛ wä cop bia rɔ dur in yɛn diaal ci nɛ yɛ dee la riet jiɛ kɔn nɛ tin kɔn in dɔ̱ŋ ŋäc nɛ yɛ mëë cä wä kä like kɛ yɛ cua jiön i̱ yɛ gal lɔkä ti kɔ̱kiɛn ci wiee kɛ kui̱dun. Mi tɛk kɛ mac kiɛr mi ci mɔ diel mi mat kɛ ni ji̱ muɔ̱t. A loc ja̱a̱ŋ riet mɔ jɛn ɛ cua la̱r yɛ. Cä wee thil in bä luäŋ a la̱r yɛ but jiön i̱ yɛ ɣöö ɛ kɛn section ikun ɛn diäk yɛn bo̱r cär. Ɛ jɛn nyɛ biɛl ti nääc kɛ bal yieen ti nääc kɛ yɛn da̱k diɔ̱k. Tin kula buɔɔdɔr kɛ ja̱a̱ŋ guɔ̱mi. Mi wä yɛn tuŋdun mi wä yɛn ɛ jakä bɛ kɔ̱a̱c. Ɛ bi gaa lɔkä bɛ wiee kɛ ciötdun ni kɛ tɛk kɛ nɛy ti jiök kɛ yɛ bia na̱k gaatkun bi nɛy gaatkɔ kulɛ thɛɛp. Gaa lɔkä lɛp waŋdun riet mɔ jɛn ɛmɛ cua la̱r yɛ. Kä wec gua̱a̱r ci yɛn ɛ liŋ ni kɛ gua̱a̱dɛ ci lɔcdä jɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ. I'm so proud and I'm so happy to be Lɔw Nuɔ̱ɔ̱r daughter. Ci lɔcdä jɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ yɛ. Kɛ ŋän mɛ nhɔakä yɛ ca influence nɛy ti kɔ̱kiɛn i̱ bäkɛ i̱ tɛk kɛ mi dɔ̱ŋ ba bɛ set up. Set up ni tɔ̱rɔ̱ ci kɔn te thi̱n. La lat ɛ set up de puc raan but bi kɔn ɛ yɔt jɔt an ŋäc raan dignity de min te lɔcdɛ. Kɛ di̱t ja̱l kɛɛl kɛ nɛy ti million kä di̱t wä käny raan rɔ run ala ji̱ lɔa. Nɔmɔ nhɔa jɛ kä yɛ wiaa kɛ wä nhiam yɛn gaa lɔkä pua̱nykun. Turuth math töl a i̱ ɣöö kɛ kɛn gaatkun. Mi lar kɛ jɛ ɣöö lo̱k kɛ gaatkun. Kɛ gaat ŋa̱n ti bia wä nhɔk gölä. Kɛ wut tɔŋ liɛ, wut tɔŋ liɛ gatdun. Kä jɛ ram mi naan dɔ̱ŋ te kä jɛ na i̱ ɣöö ran a i̱ ɣöö. Ɛ ɣa̱c ɣöö biba ɛn puɔ̱nydɛ ɛn General Wutɔŋ. Gat wec duɔl ɛ gɛtdun. Kɛn nɛy diaal tɔ̱ ba wä jiɔ ca gaatkun go̱o̱r ku yɛl ɛ wä ga̱a̱ŋ ni gaat nɛn kɔ̱kiɛn. That plan is not going to work rɛy lɔkä. Ŋäl a nhɔakä wala te kɔn kui̱ mandɛ. Dee yɛn ga̱a̱ yɛn dee muɔɔrɛ bia nyieny kä yɔ mi cia wä rom a gua̱a̱ wä yɛ rom thi̱n ɔ. Dee yɛn wä cuɔ̱ŋ la bo̱r cä, that is mean a lot to us. You guys keep it up. We are so proud of you. Tɛth lɔcda lɔ̱ŋ ko̱ nyin kɔn la liŋ kɔn kɛ ci kɔn kɛ liŋ. Kä la lät kɔn ŋɔaani thap thap ci kui̱ kɔn mi lät kɔn. Ɛ mi tiam kɔn ɛ naath mi cär kɛn ɔ mi ci kɔn ɛ ŋäc. Kɛ cäŋ ni ti kɔn ɛ pay yiëë ci kɔn la kac thi̱n a lot. A kɔn kulɛ guic ɣä lɔw kɛ ɣa̱li. Lɔw tekɛ nɛnɛ. Yes, ɣa̱li ti ŋa̱ckɛ mi latkɛ. Kɛ ɣa̱li ti ba na nyuɔth mi cä ri nyäär puɔt kɛ ɣöö ni ɛ mɛy ti. Mɛy ti a käp ti. Ka̱n kä mi käp. Seriously. Kɔn i̱ wän bä mɔ pi̱n a ɣöö ko̱r ɛ ɣöö ji̱n mi jiök na wanɛ ko̱r kä thilɛ mi tëë ji̱. Ɛn tämɛ canɛ te buɔ̱m. Kä ŋa̱c jiök ɛ cikɛ bi loc rɛy. Kɛ mi cikɛ pɛn tetdä da̱a̱n nan cikɛ bi loc rɛy. 100%. 100% min la̱rä yɛ jɛn ɣöö cuarɛ gɛɛt ɛ jakä yuay, cuarɛ gɛɛt ɛ jakä wa̱a̱t, cuarɛ gɛɛt ɛ jakä nikä. Wanɛ kɛ wä rɛy. Cuay ni jɛ rɛy. Lɛn ilɛ wä pi̱w bo̱o̱r banɛ rɔ̱da lɛ wä moc kɛ gɛɛt ni thi̱n there. Okay? Gua̱a̱ ba kɔn ma yɔ mec ti di̱t kɔn dɔ̱ŋ ba lɛ duey. Bɛ lɛ tekɛ mi lɛ la ɣa̱a̱m rɛy muɔ̱ɔ̱n ɛmɔ. Mac ɛ da̱a̱n dɔ̱ŋ bi lɛ bo̱o̱k i̱ tekɛ ɣöö bo̱o̱k ni ɣa̱c ɣöö bɛ lɛ tekɛ gaat ca nɛɛni ti kɔ̱kiɛn ti lɛl ɛnä. La̱th ni jɛ i̱ la̱t, you guys keep going. We are so happy. Kä yɛn gaat kɔ ti kɔn dɔ̱ŋ ca na kui̱ mɛ. Kui̱ dɔ̱ŋ mɛ. Kui̱ Equatoria kui̱ mɛ. Cuarɛ ji̱ guic i̱ kui̱ nɛ yɛ. 100% ŋäcnɛ yɛ. This time, huh? Cɛ lɛ gat mi bi li̱w gua̱a̱m ca ŋäc. Kɔn ji̱ social media ti ci nɛ rot a luɔt a gɔaa. Leny nɛy ni a honorable ikun. Leny nɛy ni a ambassador nikun. Kɛ news. Everything a dɔ̱ŋ ci tuɔɔk thilɛ mi kui̱ nɛ yɛ. Ko̱rɛ ya tɛɛr kɛ on Sunday. Ci nɛ yɛ ŋa̱c ɣöö tëëkɛ gaat kɔ ti ci li̱w thi̱n. Kä ŋäcnɛ yɛ min tuk ëëdan ɛ dɔ̱ŋ tuɔɔk kɛ yɛ. Min bi nɛ yɛ la̱r yɛ a raar rɔɔdɛ ci guic ji̱ tekɛ ɣöö tëëkɛ ki̱i̱t gua̱a̱ŋ go̱lä. Tëëkɛ ɣa̱c ɣöö go̱lä. Tëëkɛ ŋuën ŋuën go̱lä. Tëëkɛ duet tuut go̱lä mi nyuuri täämɛ. I̱ ji̱ rebel mi dɔ̱ŋ ca yɛ ŋäc ɛ li̱w ŋu ku rebel. You are nothing. Rebel mi tëë köl kɛ gaat kɛɛl nowadays. Ɛ jɛ rebel ɛnan ɛ dɔ̱ŋ bi gua̱a̱th wä ji̱ tomorrow. Rebel mi ɛ jɛn i̱ te raar i̱ tëëkɛ mi rial ɛ kä mi rial i̱ kä leŋu. Duɔ̱ɔ̱r mi ca tok la ko̱r ɛna ci lɛ lɛ wä tek kä wä bi na lɛ wä give up, bi na lɛ wä cuuc ba lɛ wä nyɔk tuŋ ni yɛ min ji̱ di̱t. That is not going to work. A ku continue ni jɛn. Moc ji̱n a i̱ ɣöö mi te rɛy ben ti ɛ ŋuun i̱ yɛ kä nɛy ti kɔn ɛ dɔ̱ŋ la go̱o̱r kɛ ji̱ kɛn Junior, I'm here. Okay? Ɛna ci lɛ dual duɔ̱ɔ̱r mi a tok leth a ku thuɔ̱ɔ̱ leth. Lanɛ rɛy dee lɛ wä nuɛn thar Jubɛ. Jubɛ jɛn a go̱o̱r kɔn puɔ̱nydɛ kɔn Jubɛ jɛn a na nɔ kuan a humiliate thin all the time. La lar kɛnɛ walai yɔ mi tɛkɛ duundiɛn mi a set up kɛn ciɛ ma dɔɔni tɛkɛ mi jiɛ mi ca lat kɛn. Ba wä blame ni Riek Machar. Ɛ ɣɛ ji̱ Riek Machar the fighting thilɛ gua̱a̱n bɛ imɛ naŋ thin ci dee mɛ win. Ɛ dualɛ nɔmɔ dua̱a̱c kɛ ni na dualɛ ŋut dee Riek Machar pen win kä Riek Machar mi tɛɛrɛ ni ko̱r ciɛ cɛ jiɛ mun ji̱ nuɔ̱ɔ̱p. Ɛn ɣöö kuël ɛ lar jɛ mal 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 janikä. Ji̱ South Sudan kɔn ca go̱r mal go̱r kɛn mi cam kɛ kɛn. Okay, kɔn diaal ti ram go̱r mal now. We are ready for everything. Mun inan cɔal mun wärä cɛ jiääk. Kɛ kua ti jiäk jiäk kua kä la wa lät kä rɛydɛ ikɛ pɛl na pɛl mi tëëdi. This time nuɔrɛ.